Аиҳабыра реилатәара хацыркын асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистр Руслан Аџьба иажәахәала. Иара аминистрцәа иреилиркааит 2022 шықәса рзы адемографиа аҿиаразы иҟаҵаз афинанстә цхыраагӡа атәы. Ари апрограмма хықәкыс иамоуп аԥсуа жәлар рырҿиара. Ҳара ҳганахьала аԥсуа ҭаацәарақәа рҿы ахԥатәи ахшара инаиркны 100 000 мааҭ аԥара рызшәара. Уи арепатриациазы аилак афонд аҟынтәи ауп ишрызшәахо, иҳәеит Аџьба. Убас ҵыԥхтәи ашықәс иалагӡаны афинанстә цхыраагӡа ззыҟаҵаз аԥсуа ҭаацәарақәа рхыԥхьаӡара 350-ҩык инареиҳаны иҟоуп. Асоциалтә еиқәыршәара аминистрра имҩаԥнагеит апрограмма ишаҳәо ала еиуеиԥшым аусқәа ари апрограмма анагӡара азыҳәаны. Иаҳҳәозар, иҳазхысыз ашықәс азыҳәаны зынӡа иҳадҳкылеит 363 арзаҳал, урҭ рҟынтә 362 ироуеит аҭаҳцәара арзаҳал алазҵаз, ироуеит ацхыраара. Урҭ рахьынтәи хҭаҳцәарак 200 000 мааҭ роуеит, избанзар урҭ рҟны ҩыџьа-ҩыџьа хәыҷқәа иит. Иара ииз ахәыҷқәа рҟынтә иаҳгозар, 183 урҭ аҷкәынцәа роуп, 172 аӡӷабцәа роуп ииз. 2022 шықәса рзы аҳәынҭқарратә программа «Анхара 2022» шынагӡаз атәы ажәахә аҿы дазааҭгылеит Руслан Аџьба. Иазгәеиҭеит ҵыԥхтәи ашықәс иалагӡан анхара аахәараҿы ацхыраара зырҭаз ҳтәыла ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 150-ҩык ишреиҳау. Иҟоуп иара убасгьы ирзыршәо аԥара иаҵанакуа анхарҭатә ҭыԥқәа ҵыԥхтәи ашықәс иалагӡан аԥшаара злымшаз, аха сынтәа ишеиқәшәаз. Убас ари апрограмма ала Аԥсны араионқәа зегьы рҿы инхо ацхыраара рыҭан. Асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистр Руслан Аџьба иҳәеит, «Анхара 2023, 2025» апрограмма иазоужьу аԥара атәыла ахада иусԥҟала ишышьҭыхыз. На 23-й, 24-й, 25-й год предусматривается уже по 60 миллионов рублей, то есть 180 миллионов рублей на 3 года. Также увеличили размеры финансовой помощи. То есть, если на заявителя было 500 тысяч и 100 тысяч на каждого члена семьи и не более 1 миллиона, то на этот раз уже 700 тысяч рублей на заявителя и плюс 100 тысяч рублей на каждого члена семьи и не более 1 200 000 рублей. Аԥыза-министр Александр Анқәаб иҳәеит ари апрограммақәа иахәҭоу ахылаԥшра рымазарц шахәҭоу, ацхыраара зҭаху зегьы ироуроуп, иҳәеит иара. Иара убасгьы аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы ирыдыркыларц азы ирыдгалан Урыстәыла Украина имҩаԥнаго аоперациа ҷыдаҿы иҭахаз Аԥснатәылауаа рҭаацәарақәа афинанстә цхыраагӡа рзыҟаҵара. Убас Торгашова рҭаацәара миллионк мааҭ аԥара рзышәахоит, иара убасгьы Адам Лагәлаа ихшара есымза 10-10 нызқь мааҭ аԥара рзыршәалоит. 18 шықәса анаҩс аҵара рҵонаҵгьы уи ацхыраагӡа роулоит. Беслан Липартиа иҭаацәара ракәзар, ирызшәахоит 500 000 мааҭ аԥара. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭа аиҳабы Даур Наҷҟьебиа дазааҭгылеит тематикала ирзарбаз аплан ахьынӡанагӡо. Иара аҳәынҭқарра аҟынтәи асахьаркыратә литературеи егьырҭ аҭыжьымҭақәеи аус рыдуларазы ироуа ацхыраара. 420 кьыԥхь бӷьыц планла иахьҳадыз иҭҳажьит 321 кьыԥхь бӷьыц. Уи ааизакны иҳәозар, 80% план наҳагӡеит. Иҵегьы ҳалшон аҟаҵара, аха абра шәҟәык цәырҵит, ахә акыр иҳаракын. Убри аҟынтә уи ашәҟәы, егьырҭ ашәҟәқәа ааныжьны, убри ашәҟәы ҭҳажьыр акәхеит, уи ашәҟәы аплан иалаӡамызт, аха хымԥада иҭыжьтәыз акы акәын. Убри аҟынтә, аха иара ашәҟәы ахаҭа аҿыгҳарагьы, асахьагьы, ақьаад зегь рыла ахарџь рацәаны изгоз акы акәын. 10% инаҳамгӡаз рҟынтәи 15, 17% уахь инханы иҟоуп. Аԥыза-министр Александр Анқәаб иазгәеиҭеит ахәыҷқәа ирызку алитература аҭыжьра азҿлымҳара арҭарц азы. Ари азҵаара аганахьала Даур Наҷҟьебиа иазгәеиҭеит ҳаамҭазы аҳәынҭқарра аҟынтәи адгылара бзиа шрымоу. Абас аҳәынҭқарратә план шьақәырӷәӷәаны, аҟәрышь азоурыжьуа, иҭрыжьуа, насгьы авторцәа, ашәҟәыҩҩцәа ауалафахәы, агонорар роуа, џьаргьы иҟаӡам иахьынӡаадыруа. Насгьы ажурналқәа иҭыҵуа, Битлостәи ажурнал ҳәа зыхьӡ-зыԥша ҳаракыз Асовет ҳәынҭқарра аан, урҭ зегьы 1000, 200000 ҭыҵуазгьы, уажәы 1000, 2000, 3000 иреиҳаны иҭыҵуам. Убырҭгьы еиԥхарс аспонсорцәа ирышьҭоуп аҭыжьра азыҳәан. Ҳа ҳҿы макьана анцәа илушьоуп, ажурналгьы аҳәынҭқарра адгылоит, ахәыҷтәы журнал, алитература журнал «Алашара», агазеҭқәа. Аԥсуа бызшәа арҿиара афонд аусура, рыгәҭакқәа, иахьа аус здыруло атәы дазааҭгылеит уи аиҳабы Гәында Кәыҵниаԥҳа. Илҳәеит афонд аусзуҩцәа рыгәҭакқәа шырацәоу аԥсуа бызшәа арҵаразы ирласу акурсқәа раартра инаркны ахәыҷқәа рхатәы бызшәа радыԥхьаларазы амультфильмқәа аԥсшәахь реиҭагара, еиуеиԥшым аҭелқәа рҿы ахархәара ззыруа адҵақәа рҿынӡа. Раԥхьаӡа иргыланы ҳазлаго, аԥсуа бызшәа ззымдыруа дырҵаразы ирццакуа акурсқәа ҳрылагоит. Убарҭ акурсқәа реиқәыршәара азыҳәан, нас уи шәара ижәдыруеит, Аԥсны аҳәынҭқарра усбарҭақәа, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аус зуа аԥсуа бызшәа еиуеиԥшымкәа ирдыруеит, шьоукы ибзианы ирдыруеит, шьоукгьы ихьысҳауп. Убри аганахьала аусзуҩцәа ирҵартә еиԥш, ԥшьымз иалагӡаны ирццакуа акурсқәа рымҩаԥгара ҳалагоит. Ҳара иҟаҳҵеит акласстә уадақәа ҩба, иара убасгьы Аԥсны атәылауаҩра заурц зҭаху аԥышәара рҭиуеит, ишыжәдыруа еиԥш, аха абызшәа ахьырҵо ыҟаӡам. Убри аҟынтә убарҭ абызшәа дырҵаразы иҟаҳҵоит акурс. Са сгәы иаанагоит, ахәыҷқәа ртелефонқәа иахьа, ишыжәдыруа еиԥш, иахьахәлаанӡа изҭатәоу рпланшетқәа, ртелефонқәа рҿы дара рхала ирҵартә, ацхыраарагьы рымҭакәа рнапала ирҵартә еиԥш, убас аҟаҵара ҳаҿуп, аҵыхәтәанынӡагьы инаҳгахьеит. Уи ҟалар, нас електронтә иахьабалак ироуртә иҟалоит, приложение ҳәа изышьҭоу адҵа ауп, убри аганахьала ахәыҷӡақәа рзы исҳәарц исҭаху. Иҟаҳҵоит алабҿабатә хархәагақәа. Ишыжәдыруа еиԥш, ахәыҷы дызусҭзаалак сахьалоуп, еиҳарак иара раԥхьаӡа иргыланы иибо ала аҵара далагоит, иҟаҳҵоит аплакатқәа ҳәа изышьҭоу. Уи аԥсшәа ахәыҷы идыруазаргьы ҟалоит, изымдыруазаргьы ҟалоит, иара зегьы рзы еиԥшны. Гәында Кәыҵниаԥҳа илҳәеит аӡыргарақәа ахылаԥшра шаҭатәу, аҳҭнықалақь аҩныҵҟа ишырацәоу акыдҩыларақәа, убри аан зегьы тәым бызшәала ишцәажәо, аԥсышәала акыдҩыларақәа ыҟазаргьы агхақәа шрымоу. Идәқьанума, каҳуажәырҭоума, мамзаргьы изакәу узеилкааӡом, абрендқәа рыхьӡқәа анҵаны, хымԥада, нас уи апарламент аҿы иазхәыцроуп, уи нас ишыриашатәу, ҳара ирыдаҳгалоит авариант бзиақәа, нас аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵоит ахадара, ақалақь ахадара, ҳара ҳрыцхраарц азыҳәан, иԥсышәала ианугьы ииашаны, агха мҭаӡакәа анҵаразы. Аҵара министр Инал Габлиа дақәшаҳаҭымхеит аԥсуа бызшәа арҿиара афонд аиҳабы Гәында Кәыҵниаԥҳа илҳәаз. Иара игәаанагарала, аҵара министр ахь еиқәдыршәаз ашәҟәқәа рыман инеир акәын, ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи ирықәшәо ашәҟәқәа еиқәзыршәо аминистрра ауп, иҳәеит Габлиа. Арҵага шәҟәы, мамзаргьы аудио шәҟәқәа ахәыҷқәа рзы, ашколқәа рынӡатәи ахәыҷқәа рзы, уигьы макьана иҳмаҳаӡац, ргәы иҭоуп. Насгьы хыхь уахәаԥшуазар, аҳәынҭқарратә аилак абызшәатә политика азы изрыдуи? Иоуп аҵара аминистрра, иоуп апедагогикатә институт, урҭ аусқәа зыӡбаша. Аҵара аминистрра ишьақәнамырӷәӷәазар, адырра амамзар, ақәшаҳаҭра амамзар, ахәыҷбаҳча ма ашкол ахь иҳазнагаӡом. Уи еилкаау усуп. Уи адагьы адубляж, уи бзиоуп, уи ҳақәшаҳаҭуп, аха уигьы макьана рпланқәа иаҳа иҳмаҳаӡац, иарбан фильмқәоу, иарбан мультфильмқәоу. Раԥхьатәи сышәҟәы, ус иахьӡуп, иарбоуп 350 000 мааҭ. Уигьы зларыԥхьаӡаз макьана исыздырӡом, уи заҟа го ишыԥхьаӡо адырра ҳамаӡам. Ахәыҷқәа рзы аплакатқәа, ма лабҿабатә хархәагақәа. Уигьы аус аҵара аминистр иаҿуп, ҵыԥх-ҵыԥхцәа хышықәса рыҩнуҵҟа ҳазҿыз маҷӡам, ахәыҷқәа рахь иразнаҳгахьоу ыҟоуп, иҵегь иацаҳҵар ҳҭахуп. Изаҳзымдыруеи? Макьана, сара макьана уи аҩыза аилкаара сымаӡам. Ҳара ҳаплан иаӡар иаҳа еиӷьзар ҟалап, избанзар ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи ҳара ҳнапаҵаҟа иҟоуп. Гәында Кәыҵниаԥҳа илҳәеит, дара арҵага шәҟәқәа шракәым акьыԥхь иаздырхиаз, имарианы ахәыҷы ихатәы бызшәа злаиҵаша, агәыбылра злаикша шакәу. Ҳхы мҩаԥаҳгон аминистрцәа реилазаара, азакәан, ирымоу азакәан инақәыршәаны, дара ишҳарҳәоз ала, ҳахысит апроцедура иаҭахыз зегьы, аҵара аминистррахь уи нашьҭтәуп ҳәа ҳарҳәазҭгьы, хымԥада ҳара уахьгьы инаҳашьҭуан. Уаанӡагьы аҵара аминистрреи ҳара аԥсуа бызшәа аҿиара афонди аус еицура бзиа ҳаман, иҟан егьырҭ аминистрцәа раангьы, хымԥада, аԥынгыла ҳамаӡамызт. Иҟаҵан акомиссиа иҷыдоу аҵара аминистрраҿы ҳара иааҟаҳҵоз зегьы, убри акомиссиа рыдыркылон. Ҳара, иаҳҳәап, арҵага иадҳәало алитература ҟаҳҵаӡомызт. Ҳара абызшәа злаҳарҿиаша, урҭ рхы иадырхәаша ахәыҷқәа аҵара аминистрра иҟанаҵо, хымԥада, азхаӡом, избанзар аҳәынҭқарра иҵегь ирацәаны инарҭбааны иҟаҵатәуп. Ахәыҷқәа иахьеи уахеи аԥсшәа азымдырра зыҟоу убриоуп, урҭ рзы хазы ҷыдала ирбо, ираҳауа, изхәаԥшуа, ԥсышәала иҟаҵатәу даара ирацәоуп. Аиҳабыра ишьақәдырхоит 2025 шықәса рзы аԥсуа бызшәа аҿиаразы ирыдыргалаз аплан. Аилатәараҿы изхәаԥшыз азҵаарақәа ируакын Гагра араион Цандрыԥшь аҳаблаҿы игылоу 13 гектар зҵазкуа аԥсшьарҭатә ҩны Ԥсоу ихатәны аҟаҵаразы аилаӡара ашьақәыргылара азҵаара. Аҳәынҭқарратә мазареи ахатәреи рзы аусбарҭа аиҳабы Беслан Кәыбраа иҳәеит 2016 шықәса рзы ҩ-наплакык рахьтә акы аицлабра ишаиааиз, аха уи анаамҭаз аҳәынҭқарра аԥара шаланамгалаз, уи азы аусӡбарҭа аӡбамҭа аднакылеит даҽазнык аицлабра аиҿкааразы. Условия приватизации определяются правительством Абхазии. Поэтому, учитывая, что уже много времени прошло после этого, естественно, акт оценки на 2016 год потерял свою силу. В соответствии с законом об оценочной деятельности оценка действительна только в течение одного года. Мы считаем необходимым представить на ваше рассмотрение условия конкурса. Мы провели повторную оценку, не мы, вернее, провели повторную оценку, оценочная комиссия, оценочная компания, которая действует в соответствии с законом об оценочной деятельности. И сегодня предлагается стартовая цена для конкурса в 150 миллионов рублей. Аԥыза-министр иазгәеиҭеит ахәшьаратә комиссиа иақәнаҵаз 150 миллион мааҭ аԥара шмаҷу, раԥхьатәи ахә 500 миллион мааҭ ҳәа ишьақәдыргыларц. Уи азы аминистрцәа зегьы рыбжьы арҭеит. 500 миллионов рублей. Оценщики оценили в 150, но это неверно. У нас много оценочных организаций разных. При всём уважении к ним, очень часто их оценки не устраивает государство. Всего-навсего. Вот это нам надо иметь в виду. Аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы иқәгылаз азҵаарақәа зегьы ирыхәаԥшны ирыдыркылеит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.